Non zuan dia, non zuan dia, nang leh kei ding hi, kha dang tak samna aw za. Huaiziakin nin tengteng leh gilou dimval koih mang unla, thu na kha uh hondam thei thunuailut takin pom un. Thu na zong hilou a, mite hondam thei thu tuni a gen ding a kisa i hih manin a, ngaikhetute'n a i thugen ding, tua Jakob bung 1 chang 21 a i sim mah bangin a, thunuailut taka ana ngai a, ana sang dingin a ka hon ngen a. Huan a, khovel a thu tuamtuam tampi omte gen dek hilou a, mihingte a khelhna ua kipan a hondam thei thu, thutak gen ding a kisa i hih manin a, hiai bang hun hoih hon pia Pathian min ka phat a, a tungah kipahthu ka gen ahi. Matthai bung 22 chang 29 na i sim leh, Sadukaite'n a Laisiangthou a ngaihkhelh ziak un a thohnawnna ana gingta kei ua, misi thohnawnna om kei chi'n a ana pang uhi. Tua bangmah in a tuni'n leng gingtu kichite lak ah hi Laisiangthou ngaihkhelhna thupitak ana om a, huai Laisiangthou ngaihkhelhna ziakin a Laisiangthou tawi chiatchiat Khristian kichite lak ah khovel a gindan diklou tampi ana om ta hi. Laisiangthou i ngaihkhelh a, Laisiangthou a kigente i theihsiam kei leh, i Laisiangthou tawi in a Pathian phat kichi in a, Pathian deihlam sem kichi mahleh hang, i Toupa Jesu Khrist in a ni tawp ni chiangin a, noute ka hon thei kha ngei kei, kei a kipan in a pai mang un hon chi thouthou ding ahi. Huaiziakin a Sadukaite bang a Laisiangthou i ngaihkhelh louhna dingin a, tuni'n a nang leh keite bang thukhun nuai a om i hia chih hi sut khawm lehang chi hi. Laisiangthou i sim peuhmah chiang a i theih ngeingei ding a poimoh masa tuh bang hiam i chih leh, kuapeuhmah in a Laisiangthou i sim chiang a i ngaihkhelh louh a, i theihkhelh louhna ding a thu poimoh masa tuh, huai i Laisiangthou sim hiam, i Laisiangthou va et pen kha bang hun a gen ahia chih kha i theihtel masak poimoh ahi. Huan a, kuate kiang a gen ahia chih leh, bang hun a gen hi ahiam chih kha theihtel masak ngeingei poimoh ahi. Chiamnuih la hi sim etsakna khat i la zual ding a, mi khat Pathian ngaihsak khollou khat a om a, hinkhua utdandan a zang khat a om a, huai in hi huchia om mawk hoih kei chi'n a, Bible ka sim ding a, huchi'n a ka hinkhuate ka bawl thak ding chi'n thutanna hon nei in a, Bible ni khat a hon la a, Laisiangthou. Hichi'n a hon phen a, a phen khakna munmun pen sim a, huai akipan a kibawl hoih ding, tulai pau lehang piangthak ding chih thutanna nei in a Laisiangthou a hon phen a. Hon phen khak a hon sim masakna penpen bang hiam chih leh, Matthai bung 27 chang 5 na hon phen kha a. Huai bang thu kigelh hiam i chih leh, Judas Iskariot tangthu ana kigelh a, huan a pai a, a awklum ta chih a hon phen kha, hon sim kha. Huai takin a nuamsa lou in a, ehe, ka Laisiangthou sim khak nuam kei ne chi'n a, khatvei try thak lai ding chi'n a Laisiangthou mun khat a hon phen nawn a, Luka bung 10 chang 37 na hon sim kha, huai a bang kigelh nawn hiam i chih leh, nang leng va pai lan, huchi'n a hih sam in, chih hon phen kha a. Jesu Khrist in a Samari mi hoih tangthu toh kisai a, a gen pen hon phen kha nawn in a, huai a leng hithei sa nailou in a, a ban a khatvei hon phen nawn lai a, Matthai bung 26, 50 na hon phen kha nawn a. Huai hon sim leh bang kigelh hiam i chih leh, na hih ding hih meng in chih kigelh kha hon sim kha nawn ahi. Hiai pa adingin a Laisiangthou pen hi phatuamlou pi suak maw. Kibawl thak ut a, piangthak ut a Laisiangthou sim himahleh, amah adingin a Laisiangthou pen kha awklupna ding a thupiak toh kibang hong suak hi ahi. Bangziak hiam i chih leh, a va phen khak masakna penpen a, a pai a awklum ta chih hon sim kha a. A nawn a hon phen leh, nang leng huchibangin va hih in chih hon sim kha a. A ban a hon phen nawn leh, na hih ding hih meng in chih sim kha ahihman in a, Laisiangthou sim ut nawnlou in a koih khia uh chi'n a hinkhua ngei a zang chih khat chiamnuih thutak khat ana om kha, a kigen ana om a, i zak khak tak ka gingta a. Aw leh hiai i genna san ahihleh, Laisiangthou pen hi i sim chiang in a, theihtel poimoh ahi. Koi mun a gen a, kuate kiang a gen a, bang hun a gen a hiam chih kha i theih kei mawk leh, awklupna ding a leng Laisiangthou sim khak theih ahihdan i gen nopna ahi a. Laisiangthou Pathian hatkhum a piak ahi chih kha i thei chiat ua, Timothi laikhak nihna bung 3 16na a kigelh. Huan a, huai Pathian hatkhum a piak Laisiangthou hi bu 66 a pha a, thukhun lui leh thukhun thak in a kikhen chih leng i thei chiat uh. Ahihleh tuni in a, huai Pathian hatkhum a piak Laisiangthou pen, huai a sung a kigelh tengteng tuni a nang leh kei zuih ding hi vek ahi diam chih hi dotna thupi tak, dotna poimoh mahmah kidot tuak khat hi'n a i thei hi ei. Laisiangthou thu a kigelh tengteng tuni a nang leh keite zuih ding hi vek mah ahi diam? I Laisiangthou hiai Pathian hatkhum a piak pen hi khen dik ana poimoh ahi. I khen dik kei leh ngaihkhelhna thupi tak om thei ahi. Huai Laisiangthou ngaihkhelhna i hon neih chiang in a, Laisiangthou tawi in a sim in a, Pathian nei kichi mah lehang, Sadukaite mah bang a, i Laisiangthou a kigen pen kha gintak lou theih. Ahihkeileh lah, Laisiangthou bang a, thupiak bang a zuih lou khak theih ahihman in a, i Laisiangthou kha khen dik ana poimoh ahi. Timothi laikhak nihna bung 2 chang 15na i sim leh, hiai a hatkhum i Laisiangthou mah in a, hiai Pathian hatkhum a piak Laisiangthou pen hi khen dik poimoh ahihdan ana gen ahi. Paul in a thugentu Timothi kiang a bangchi'n ana gen hiam? Nasemtu zumna ding neilou, thutak thu diktak a zang khen ding in a, nangmah theihtawp suah in a kizil in ana chi ahi. Hiai akipan a i muh theih chu bang hiam i chih leh, hatkhum a piak Laisiangthou in a, hiai Pathian thu thutak hi diktak a khen a, diktak a zat poimoh ahihdan ana gen a. Huai ban ah Pathian pomtak nasemtu i hih theihna ding a, Laisiangthou va sim ringot pen poimoh hi pah zolou in a, khen dik ana poimoh ahihdan i Laisiangthou in a hon sinsak hi'n a i mu thei hi ei. Pomtak nasemtu i hih theihna dia diktak a i khen ding, huai thutak tuh bangmah dang hilou in a, hiai Laisiangthou mah ahi. Johan bung 17 chang 17na i sim leh, Jesu Khrist in bang ana gen hiam i chih leh, na thu in a amau hih siangthou, na thu tuh thutak ahi chi. Thutak tuh bangmah dang hilou in a Pathian thu ahi. Huai Pathian thu kha bangmah dang hilou in a hiai Laisiangthou ahi. Huan a hatkhum a piak Laisiangthou in a hiai Pathian thu, huai thutak, hiai Laisiangthou pen kha diktak a khen dik ding in a hon na hilh hi ei. I Laisiangthou pen khen dik ding a hilh a i om toh kiton in a, hiai Laisiangthou Genesis akipan a Kilakna tan hoihtak a i hon sim chiang in a, hunbi tuamtuam ana kikhen ahihdan leh, huai hunbi tuamtuam om tia, thukhun tuamtuam ana om ahihdan muh theihna om hi ei. Ecclesiastes bung 3 chang 1na pan i sim suk a ahihleh, thil tengteng a ding a hunbi om ahihdan i mu thei ding a. Huan a Thukhun Thak a Nasepte bung 17, chang 26 leh 27 i hon sim nawn chiang in a, mihingte'n a Pathian i zon a, Pathian i muh theihna ding in a, Pathian in a mihingte a ding in a hunbi, periods maw, hon sehsak ahihdan leh, mihingte a ding a gamgi hon khunsak ahihdan kichiantak in a muh theihna ana om hi ei. Pathian hatkhum a piak Laisiangthou mahmah in hi thutak hiai Laisiangthou diktak a khen ding in a hon hilh a, huan a Pathian i zon a, Pathian i muh theihna ding a, Pathian in a mihingte a ding a hunbi leh gamgite hon khensak ahihdan i mu thei hi ei. Hiaite akipan saulou chik a i muh theih, saulou chik i genna akipan a i muh theih bang hiam i chih leh, hatkhum a piak hiai Laisiangthou in a, hiai Pathian thu Laisiangthou pen hi Pathian pomtak i hih theihna ding a diktak a i khen dik ding in a hon na hilh a, huan a, huai diktak a i khenna ding ziak kha, Pathian i muh theihna ding, Pathian i zon a, Pathian i muh theihna ding a poimoh ahihdan hon hilh ahi. Hiaite akipan in a, mawl chik leh hou chik a, i Laisiangthou in hon sinsak i muh theih chu, Laisiangthou pen hiai sung a kigelh tengteng ei a ding hi vek lou a, dik taktak a khen dik poimoh ahihdan muh theih in a om hi ahi. Ahihleh i Laisiangthou in a Pathian pomtak nasemtu i hih theihna ding a, hiai Laisiangthou pen kha khen dik poimoh ahi chih hon hilh ahihleh, bangchibang a en Laisiangthou khen ding hiam chih kha dotna poimoh mahmah nawn hi in a i thei a. Laisiangthou bangchi khen ding, bangchi khen dik ding, Pathian pomtak nasemtu i hih theihna ding a, hiai khen dik poimoh ahihleh, bangchi khen ding i hia? Mihingte'n a hiai dawnna i dawng kei ding a, Pathian thu mah, Pathian mah dawnna pesak, dawngsak lehang i chi a. Hebrute bung 1 chang 1 leh chang 2 i sim ding a, hiai i simna hoihtak in a ana ngaihtuah lehang, thutak Laisiangthou kha bangchibang a khen ding ahia chih kha hong kichiang mai ding ahi. Hebrute bung 1 chang 1 leh chang 2 ah bang thu i mu thei hiam? A mun kha i va sim kei ding a, a sim utte'n a, i sim mante'n i Laisiangthou in a sim thou ding a. Hiai ah bang ana kigelh hiam i chih leh, Pathian nidang lai a i pi leh pute kiang a, lam chiteng leh zawlneite tungtawn a thu ana gen pan, tulai hun nanung ah a tapa zang in a eite kiang a thu a gen ta, chi in a Hebru bung 1 chang 1 leh chang 2 ah i mu thei. Hiai ah i chiamteh mahmah ding chu bang hiam i chih leh, Pathian maw, Pathian a om a, huai in kha nidang lai in a i pi leh pute kiang a seh tampi leh lam chi tuamtuam in a zawlneite zang in a thu ana gen a, nidang lai hun maw, huai kha na chiamteh ding a, huan a tu hun in a, tulai hun in a a tapa zang in a eite kiang a thu a gen ta. Hiai ah hun nih i mu thei hi. Nidang lai hun leh tulai hun. Laisiangthou mun khat i dawngsak lai ding. Tanchin Hoih Johan bung 1 chang 17 ah, huai ah bang ana gen hiam i chih leh, dan ahihleh Mosi tungtawn a piak ahi a, himahleh Khrist tungtawn in hehpihna leh thutak a hong tung hi. Hiai ah leng Hebrute a i sim mah bang in a hun nih hong kilang thei om ahi. Dan hun maw leh, huai dan hun kha Mosi tungtawn a piak ahi a, himahleh thutak Jesu Khrist tungtawn in a ana chi ahi. Hiai a tung a i taklat Laisiangthou munte apan in a, Laisiangthou kha hunpi nih a ana kikhen ahihdan muh theih in a om ahi. Huai chu nidang lai hun leh tulai hun maw. Ahihkeileh la gen dan dang in a gen lehang, thukhun lui leh thukhun thak. Huai nidang lai hun pen kha thukhun lui leng a kichi ding a, tulai hun pen kha thukhun thak leng chi in a gen in a ana om hi ahi. Thukhun lui tuh hun nih in a ana kikhen sawn ahi. Romte bung 5 chang 13 apan in a chang 14 tan i sim leh, huai Laisiangthou hun nih a ana kikhen, thukhun lui leh thukhun thak a ana kikhen pen kha, thukhun lui hun pen, ahihkeileh la nidang lai hun pen kha hun nih a ana kikhen sawn ahihdan Romte bung 5 chang 13 apan 14 tan in a, kichian tak in a hon hilh ahi. Bang ana gen a leh, dan om ma hun leh dan hun chi in a Romte bung 5 ana gen ding ahi. Hiai Bible tang in a bang hiam a gen nop i chih leh, thukhun lui hun, huai nidang lai hun pen kha hun nih a ana kikhen sawn. Huai tuh dan om ma hun leh dan hun, i chi hiam a Mosi hun a ana kikhen sawn chi in a ana gen ahi. Screen a chart a hong kilat i lamen a, huai kha hoihtak in a ngaikhetute'n ana en lehang, huai in a hon panpih mahmah ding in i ngaihtuah a. A tung a Laisiangthou mun nih i sim, Hebru bung 1 chang 1 leh chang 2 leh Tanchin Hoih Johan bung 1 chang 17 i simnate akipan a Laisiangthou kikhen dan i muh theih chu bang hiam i chih leh, Laisiangthou pumpi kha hunpi thum a ana kikhen hi ahi. Huai hun khatna chu nidang lai hun i chi hiam a thukhun lui ahi a, a hun nihna tuh tulai hun ahihkeileh la thukhun thak hun maw. Huan a, Romte a i sim nawnna ah, huai nidang lai hun thukhun lui pen kha hun nih in a ana kikhen sawn a, huai tuh dan om ma hun leh dan hun chi a khen in a ana om nawn ahihdan kha kichian tak in a i mu thei hi ahi. A chiang zaw sem in a hiai neuchik i gen suk lai ding a, thukhun lui pen hun nih a kikhen ahi i chi ta. Dan om ma hun, huan a dan hun. Hun masa dan om ma hun pen kha, pate hun chi in leng ana om a. Patriarchal age chi in a leng gen in ana om a, bangziak a pate hun leng kichi hiam i chih leh, hiai dan om ma hun in a, Pathian in a, palai zang lou in a, a deihdan thute innsung a pa pen kiang ah direct in a, tangtak in a, ana gen ahi. Etsakna ding in a, Pathian in a mihingte hon bawl a, Adam leh Evi te Eden a huan ah hon koih a. Huai a thupiak poimoh tak Pathian in a a pia a. Huai a a thupiak chu bang hiam i chih leh, huan sung a singgah tengteng ne thei ding uh, himahleh huan laizang a singgah pen kha na nek louh ding ahi chi in a Pathian in a thupiak pia hi. Hiai Pathian in a palai kuamah zang lou in a, a deihdan thupiak pen kha tangtak in a pa pen kiang ah ana gen hi. Huaiziak in a, hiai dan om ma hun i chi hiam a, hun masa pen kha pate hun chi in leng ana om ahi. Hiai kha Adam akipan a Mosi tan a huam a, kum 2500 vel hiai hun sung ah lut ahi chi in a Bible sut siamte'n ana gen ua. A bu dan in a gen hita lehang, hiai dan om ma hun i chi hiam a pate hun pen kha Genesis bung 1 akipan in a Exodus bung 19 tan hi ahi. Hiai pate hun i chi hiam dan om ma hun a thupiak poimoh khenkhatte bang hiam i chih leh, siat leh pha theihna singgah nek louh ding. Genesis bung 2 chang 15 apan 17 tan i sim leh i mu thei ding a. Huan a long suih ding bang, maw, Genesis bung 6:13 apan 14 tan. Ahihkeileh lah tapa a biak ding chihte, hiaite kha hun masa pate hun i chi hiam a dan om ma hun a thupiak poimoh mahmahte lak a tamlou i gen khiak ahi a. Huan a, a hun nih nawnna chu bang hiam i chih leh, dan hun, ahihkeileh lah Mosi hun chi in leng ana om a. Bangziak a Mosi hun chi hiam i chih leh, Pathian in a Mosi tungtawn a dan Israelte'n a zuih ding thu a piak hun ahihman in a Mosi hun, ahihkeileh lah Israelte hun chi in leng ana om hi ahi. Jakob leh angel kha zan khat a hon kisual ua. Jakob in a huai angel a zoh ziak in a, angel in a Jakob min ding in a Israel chih min a phuahsak a. Huai akipan in a Jakob min kha Israel hong hi a, huai Jakob tate, Jakob ta 12te kha Israel tate hong hi uhi. Huai Israel tate kha Aigupta a sal a mat in a hong om ua, huai Aigupta akipan in a sal a Mosi tungtawn in a Pathian in a Tuipi San kan in a hon pi khia a. Huai a Sinai tang ah Pathian in a Mosi samtou in a huai a Israelte'n a, Israel tate'n a zuih ding uh dan thukhun a hon pia a. Huai akipan in a Mosi hun hong kipan ahi chih kha i na chiamteh ding a, hiai dan hun ahihkeileh lah Mosi hun a thupiak poimohte tuh bang hiam i chih leh, dan 10, Ten Commandment i chihte bang hong hi ding a, Exodus bung 20 chang 1 apan 17 tan bang a i sim leh, dan 10te i mu thei ding a. Huan a, sawm a khat i chihte, Sabbath i chihte, zeksum i chihte, ahihkeileh lah gan sisan a kithoihna leh thilhih kithoihna tuamtuam, kisiansuahna dan tuamtuamte kha, hiai Mosi hun a thupiak poimoh, a langsal deuh i gen theihte hi ahi. Huan a, a thumna tuh bang hiam i chih leh thukhun thak hun, huai chu Christian hun chih leng a om a. Hiai thukhun thak hun tuh Jesu Khrist cross akipan hong kipan ahi. A Laisiangthou dan in a gen lehang Nasepte bung 2 akipan in a, Kilakna bung 22 tan ahi. Bangziak a thukhun thak kha Nasepte bung 2 akipan kipan hiam, kipan chi hiam i chih leh, hiai i theihsiamna ding in a Galatiate bung 4 chang 4na i et a poimoh a. Galatiate bung 4 chang 4na i et leh huai bang ana kigelh hiam i chih leh, Jesu Khrist kha dan nuai a hong piang in a, dan nuai a omte tankhe ding in a, dan nuai a hong piang ahi, dan muh theih in a ana om hi ahi. Huan a Hebrute bung 9 chang 16 apan 17 i sim leh, thusiah omna peuh ah kha, thusiah mi sihna leng a om ahi ana chi ding a. Hiai mun nihte akipan a i muh theih chu bang hiam i chih leh, Jesu Khrist kha dan nuai a hong piang a, dan nuai mah a kha hon si ahi. Jesu Khrist leitung a hong pai lai a kha huai Mosi dan kizang lai, thukhun thak kizang nailou ahi. Hileleng Jesu Khrist a hong sih zoh, Cross a hong sih zoh in a Pentecost ni a kipan in a, Jesu Khrist thukhun thak zat pat a hong om ahi chih kha i thei ding a. Aw leh hiai tia saupi hun zat i sawm kei a. Hiai tomchik a i genlat, i taklat nop ahihleh, i Laisiangthou in a, hiai thutak Laisiangthou pen kha khen dik ding in a hon hilh ahi. Pathian pomtak nasemtu i theihna ding a, diktak a i khen dik poimoh ahi. Huai, Laisiangthou thupiak bang a, hiai i Laisiangthou tawi pen i hon khen dik chiang in a, hunpi thukhun lui leh thukhun thak a khen in a om ahihdan i mu thei a, huan a huai thukhun lui hun pen kha hun nih in a hong kikhen sawn a, dan om ma hun, ahihkeileh lah pate hun in a hong kikhen sawn a, huan a dan hun, ahihkeileh lah Mosi hun, huan a hun thumna tuh Khristian hun, thukhun thak hun hi ahi chih kha i gen thei ahi a, hiaite kha a chart hong kilang ding ahihman in a, screen ah huaite hoihtak in a ana vel lehang, hong chiang sem ding a i ngaihtuah ziak in a, hiai tia saupi hun i va zang kei ding. Aw leh hatkhum Laisiangthou in a thutak khen dik ding a a hon hilh dungzui in a i Laisiangthou hi nidang lai hun, ahihkeileh lah thukhun lui hun leh thukhun thak hun a kikhen ahihdan kha i na en ta a, huan a huai thukhun lui hun pen kha hun nih a kikhen sawn, maw, dan om ma hun leh dan hun a kikhen sawn ahihdan kha i na sin khin ta uh. Tun a huai thukhunte lak ah ei bang thukhun nuai a om i hia, bang thukhun in a eite hon kan hiam chih kha i Laisiangthou pansan mai in a sut tou lehang i chi ahi. Bang thukhun nuai a om i hia chih theihna ding in a, Laisiangthou in a thukhun lui toh kisai bangchin ana gen a chih kha i et a poimoh ding a, huaiziak in a hiai i en suk ding a. Hatkhum Laisiangthou in a thukhun lui tuh dan, the law, chi'n ana gen ahi. Johan, Tanchinhoih Johan bung 1 chang 17na i et leh, dan thu Mosi zang a piak ahi ana chi. Maw, Laisiangthou in a thukhun lui tuh dan, the law, dan thu chi'n ana gen a, huan a thukhun, covenant chi'n leng ana gen ahi. Exodus bung 34 chang 27na i sim leh, huan a bung 19 chang 1 apan chang 5na bang i sim leh, thukhun lui pen kha i Laisiangthou in a thukhun chi'n leng ana gen ahi. Pathian leh Israelte kal a thukhun hi ahi thukhun lui. Huaiziak in a, huai thukhun lui hun a kha namdangte va tel theilou ahi. Huai thukhun lui pen kha Pathian leh Israel nam 12te kal a thukhun ahihman in a, huai thukhun lak a kha Israel nam lou namdang kuamah va tel theilou ahi. Deuteronomy bung 23 chang 3na bang i sim leh, huai Pathian leh Israelte kal a thukhun pen a kha namdangte, Moabte, Amonte kuamah va tel theilou. Ezekiel bung 44 chang 9na khong bang i sim leh, huai ban ah den a Deuteronomy i gente bang a, namdangte huai Pathian leh Israelte kal a thukhun pen a a va kigol uleh, denlup ding, thah ding, chih hial in a i Laisiangthou in ana gen hi ahi. Aw leh hiai akipan a i gen, i na chiamteh ding chu, i Laisiangthou in a thukhun lui tuh thukhun chi'n ana gen a, Israel leh Pathiante kal a thukhun ahi a, huai thukhun pen a kha namdang, Israel lou namdang kuamah va tel theilou, va kigol theilou, namdang a va tel om a leh, thah ding, denlup ding, chih ahi ahi. Huan a poimoh mahmah i na chiamteh ngeingei ding tuh, i Laisiangthou in a thukhun lui bangchibang in ana gen hiam i chih leh, hun bichiam nei thukhun chi'n ana gen ahi. Huai tuh chisuan hong kilat ma tan a ding. Maw leh, thukhun lui tuh hun bi nei, phak chiam nei thukhun hi ahi. Chisuan hong kilat ma tan a ding, till the seed should come. Maw leh, huai chi pen hong kilat ma a zat ding thukhun ahi chi'n a i Laisiangthou in ana gen ahi. Galatia bung 3 chang 19na, kichian takin a muh theih in om ahi. Huai chi hong kilang ding pen kha kuamah dang lou hilou in a, chisuan tuh Jesu Khrist ana hi ahi. Galatia bung 3 chang 16na i sim leh huai chi pen kha Jesu Khrist ahihdan kichian takin ana gen ding ahi. Hiai akipan a i muh theih tuh, i Laisiangthou in a huai thukhun lui pen kha, hun bi nei, hun bichiam nei thukhun ahi ana chi a, huai a hun bichiam tuh, chi hong kilat ma tan a zat ding. Huaichi hong kilang ding pen kha kua hiam? Jesu Khrist hi ahi. Huaiziakin a thukhun lui tuh Jesu Khrist hong kilat ma tan a zat ding thukhun ahi chih kha hiai akipan in i mu thei nawn hi ahi. A ban ah thukhun, i Laisiangthou in thukhun lui bangchibang in ana gen hiam i chih nawn leh, huai thukhun lui pen kha thukhun thak a khek a hong om ding ahihdan, thukhun lui sung mah ah kum tampi paita in Pathian in a zawlnei Jeremia tungtawn in ana gen khol ahi. Jeremia bung 31 chang 31 i sim leh, huai ah zawlnei Jeremia in thukhun lui toh kisai in bang thu ana gen hiam i chih leh, Pathian in a mite toh thukhun thak, huai a lui omsa pen toh kibang lou a thak a tuam thukhun thak bawl ding ahihdan Jeremia tungtawn in ana gen khol ahihdan muh theih in a om hi. Huai sawtpek a genkhol a ana om dungzui in, genkhol a om bangbang in, huai thukhun lui pen kha thukhun thak in hon khek, hon replace ahi. Hebru te bung 8 chang 6 apan chang 13 leh Hebru bung 10, 16 apan 17na i sim leh, huai a thukhun lui a zawlnei Jeremia in, Pathian in, huai thukhun lui pen thukhun thak a hon khek ding ahi chih ana genkhol pen tangtung in, huai thukhun lui pen kha a thak a khek a hong om ta ahihdan Hebru te bung 8 leh bung 10na chiangtak in gen in ana om ahi. Hiai kha a mun mahmah va sim lehang uthuai sa a, Hebru bung 8 chang 6 apan 13 tan i sim ding. Tun bel thuchiam hoihzaw tunga kinga thukhun hoihzaw adia nasem palai ahih bangin, nasepna hoihzaw ana tangta hi. Thukhun masa dem bei na hihleh a nihna hong om kul lou ding ahi. Chang 8 ah amaute demin hiai thute a gen hi. Ngaiin, nite a hong tung dek, Toupa'n a chi. Huai ni chiangin Israel inkuante leh Juda inkuante kiangah thukhun thak ka bawl ding. A pi leh pute uh Aigupta gam akipan a pi khe dinga a khut ka let ni a, a kiang ua ka thukhun bang hilouin, ka thukhun ah a om gige kei uhi. Huchiin amau ka limsak ta kei, Toupa'n a chi hi. Chang 10 leh 11, 12na i taikan dinga, chang 13na i pai ding. Thukhun thak chia a gen ziakin a masa zat nawnlouh dingin a luisak ta hi. Huchiin a luita zat tak louh mangpah theih ahi ta, a chi a. Huan a bung 10na ah leng, chang 16, 17na i sim kai lai ding a. Hebru te mah ahi i gen. Bung 10, Huai nite khit chiangin a kiang uah ka thukhun ding hiaite ahi, Toupa'n a chi. A lungtang uah ka thupiakte ka koih dia, a lungsim uah ka gelh nalai ding chia a gen khitin, a khelhnate uh leh a tatleknate uh ka thei gige nawn kei ding a chi hi. Huchiin khelh ngaihdamna, khelh ngaihdam ahih nungin khelhna adingin thillat a om nawn ta kei hi. Hiai kha thu kibang ahi a. Hiai a i gen nop tuh bang hiam i chih leh, huai a Pathian in a thukhun lui lai a Jeremia a zawlnei tungtawn a, huai thukhun lui pen kha thukhun thak a khek khe ding chia ana gen pen kha thukhun thak a khek khiat hita ahihdan hon gen thu kha, i gen nop ahi a. Huaiziakin a Pathian in a thukhun lui pen kha thukhun thak a hon gen, hon khek khia hi chih kha hiaite apan in a i mawl chik in a i mu thei hi. A ban ah i Laisiangthou in a thukhun lui bangchibang in ana gen hiam chih i et nawn chiangin a, hichibang in ana gen a, Matthai bung 5 chang 17na i sim leh Jesu Khrist in a hichiin ana chi a. Dan thu hiam, zawlneite thu hiam, hihmang dinga hongpai ka hi kei a, hihtangtung dinga hongpai ka hi ana chi a. Hiai Jesu Khrist in a dan thu, zawlneite thu ana chia ana gen pen kha, bangmah dang hilou in a thukhun lui thu ahi ana gen. Luka bung 24 chang 25 apan 27 tan bang hoihtakin a sim in a vel lehang. Hiai a dan thu leh zawlneite thu chia Jesu Khrist in ana gen pen kha, bangmah dang hilou in a thukhun lui ahihdan a hong lang chiang ding a. Luka bung 24 mah, chang 24 apan 28na i sim leh, hiai a Jesu Khrist in a dan thu leh zawlneite thu chia ana gen pen kha, Mosi dante, maw, Genesis a kipan a Deuteronomy tan, Mosi dante hon chi ding a, huan a zawlneite thute hon chi ding a, huan a Sam. Huaite kha hon gen ding ahi. Huaiziak a hiai Jesu Khrist in a, a hih tangtung ding chia ana gen pen kha, thukhun lui ahihdan kha, hiai apan in a muh theih in a om hi ei. A ban ah i Laisiangthou in a thukhun lui bangchin ana gen hiam i chih nawn chiang in a, Kolosa bung 2 chang 14 apan 16 na i sim leh, Jesu in a cross a kilhbel a lakhe tai chih kha i Laisiangthou in a hon sinsak dan ahi. Hatkhum a piak Laisiangthou in a thukhun lui bangchibang in ana gen hiam i chih chiang in a, huai thukhun lui pen kha Jesu Khrist in a cross a kilhbel in a ana lakhe tai chi. Kolosa bung 2:14 apan 16 na in a ana gen hi ai. Huaiziak a hiai akipan a i muh theih chu, huai thukhun lui pen kha Jesu Khrist in a cross a kilhbel in a lakhe tai dan muh theih in a om ai. Khrist in a cross a a kilh den thukhun lui hi ahihdan Kolosate bung 2 chang 16 na sim lehang kichian mahmah hi. Huai a kilh den, cross a a kilh den thute, a kilh den dan pen kha bangmah dang lou in a thukhun lui ahihdan Kolosa bung 2:16 na in a ana gen hi ai. A mun i va sim kei ding. Huaiziak in a thukhun lui tuh Jesu a sihna cross toh kilh in a om ta a, Jesu Khrist in a ana lakhe ta a, huaiziak in a Pentecost ni apan in a thukhun thak zat hi tai chih kha i muh thei ei. A ban ah i Laisiangthou in a thukhun thak bangchi lou zen, thukhun lui bangchin a ana gen hiam chih i et nawn chiang in a, thukhun thak a tun ding theihna ding in a Jesu in a lui pen lamang ta chi ei. Ei gen hi mawk lou in a, Bible in a, i Laisiangthou in a, hatkhum a piak hiai Laisiangthou in a thukhun lui toh kisai hon sinsak dan tuh, a thak a tun ding theihna ding in a, huai a lui omsa pen kha Jesu Khrist in a lamang ta chi ai. Hebru bung 10 chang 9 leh chang 10 na i sim ding. Hebru bung 10 chang 9 leh chang 10. Huai tak in aman, ngai in, Pathian aw, na deihlam hih ding in ka hong pai, a chi ta hi. A nihna a tun ding theihna ding in a masa pen a lamang ta hi. Kua leh hiai a thugen? Jesu Khrist ahi. Jesu Khrist in bang ana chi leh, ngai in, Pathian aw, na deihlam hih ding in a ka hong pai, a chi a. A nihna a tun ding theihna ding in, a nihna, thukhun nihna, huai tuh thukhun thak. Huai thukhun thak pen a hong tun ding theihna ding in a, a masa pen, huai tuh thukhun lui a lamang ta hi. I Laisiangthou in a hon sinsak dan mawl mahmah hi. A nihna huai thukhun thak pen kha hong om theihna ding in a Jesu Khrist in a cross a huai a lui a masa pen kha ana lamang ta chih kha i Laisiangthou in hon sinsak dan hi. Bangchibang in a i Laisiangthou in a thukhun lui toh kisai hon sinsak hiam i chih nawn chiang in a, Khrist in a dan apan in a hon tankhia ana chi ai. Galatiate bung 3 chang 13 a mun kon sim kei ding a, huai a i sim leh bang a i muh theih? Khrist in a dan apan in a hon tankhia hi. Bang dan apan in a hiai dan a chih kha, thukhun lui dan ahi. Thukhun lui dante akipan in a Jesu Khrist in a eite hon tankhe ta chi ai. Dan apat a tatkhiak in a i om ta chih kha i Laisiangthou in a hon sinsak ahi. Dan i chih chiang in a khatvei gen thak ding. Mosi dante, huai thukhun lui dante ahi. Dan apat a tatkhiak in a Jesu Khrist in a hon tatkhiakte hi ta hi. Sawltak Paul in a Rom laikhak ah bang ana gen hiam, Romte bung 6 chang 15 na ah i sim leh, Khristiante tuh dan nuai a om nawnlou hi chi ai. Rom bung 6 chang 15. Khrist in a huai dan akipan a hon tankhe ta ahihman in a, Khristiante tuh dan nuai a om nawnlou hi. Huan a Romte bung 7 chang 4 na i sim suk ahihleh, huai dan lam ah eite si ta hi chi ai. Bung 7 chang 6 na Romte mah i sim nawn leh, dan apan suahtaksak in a i om uh chi ai Paul in a, Khristiante. Gingtute, Khristiante. Dan nuai ah i om nawn kei ua, Sawltak Paul in a gen ahi. Dan lam ah i si ta ua, dan apan in a suahtaksak in a i om ta chi uhi. Hiai Paul in a dan a chi a, a gente bang dan ahia leh? Thukhun lui dante ahi. Bung 7 chang 7 na sim leu chin, Romte mah ah. Hiai a Paul in a dan a chihte kha, thukhun lui hi ahihdan kha hong chiang ding a. Hiai kha a mun va sim sese lehang i chi a, Rom bung 7 chang 7 ah. Hiai a Paul in a dan, dan a chihte. Dan nuai a om nawnlou, dan lam a si ta, dan akipan a suahtaksak a chih. Huai dan a chih pen kha bang dan ahia chih i theihsiamna ding in a, chang 7 ah, Rom bung 7 chang 7. Bang i gen ta dia leh, dan khelhna hia, hilou hial, himahleh, dan tawna theih hi kei leh khelhna theilou ding hi hang a, dan in eng ken chi kei leh, eng chih theilou ding hi hang a. Maw leh, dan in a eng ken ana chi kei leh, theilou ding hi hang a. Hiai dan chia hon gen a hon quote sawltak Paul in a bang a leh eng ken, huai chu thukhun lui a dan 10 piakte lak a, gu ken, eng ken chih, huai dan thupiakte hon quote ei chu. Huaiziak a hiai a mawl tak a Paul in a dan, dan chia ana gen pen bangmah dang hilou in a, thukhun lui dante, huaite gen ahihdan kha chiantak in a hong lang thei hi ei. Chih kha i mu thei ei. Hiai point bangzah hiam i genna te akipan a, i theihtheih leh i muhtheih chu bang hiam i chih leh, thukhun lui tuh Pathian leh Israelte kal a dan thukhun hi ei. Huai Pathian leh Israelte kal a thukhun pen in a hun chiam a nei a, hunbi chiam a nei a, huai hunbi chiam tuh chi, huai chi suan pen hong kilat matan a ding ahi a chi a, huai chi hong kilang ding pen kuamah dang lou in a Jesu Khrist ahi, ana chi ei Laisiangthou in a. Huaiziak in a Jesu Khrist tuni'n a hong kilang ta a, huai chi suan pen kha hong kilang ta in a, thukhun lui kha Jesu Khrist in a hong hih tangtung in a, hon fulfill in a, genkhol a om tengteng Jesu Khrist in a hon hih tangtung in a, cross a kilhden in a, huai thukhun lui pen kha hong la khe ta ei. Huaiziak in a eite Khrist sisan a namkip thukhun thak, Jakob bung 1 25 i muh mah bang in a, noplenna dan bukim, thukhun lui hilou in a, huai thukhun thak Jesu Khrist in a hon khun thak, noplenna dan bukim nuai ah i om ta uhi. Huaiziak in a thukhun lui in a nang leh keite tuni'n a hon kan nawnlou ei. Chih kha i Laisiangthou in hon sinsak dan i muh theih hi ei. Hatkhum a piak Laisiangthou in a eite, huai thukhun lui in a hon kan nawnlou. Huai thukhun lui pen Jesu Khrist in a hih tangtung in a cross a la khe ta hi chih hon sinsak a. Bei ta, huaite nuai a eite'n siamtang nawnlou hihdan chiangtak in a i Laisiangthou in hon sinsak a. Himahleh khenkhatte'n a sel kha in a, bang na gen hiam i chih leh, thukhun lui lai a dan leh thupiakte, huai dan leh thupiak tuamtuamte kha moral law leh ceremonial law chi in a hon khen ua. Huai Jesu Khrist in a a lakkhiat cross a a kilhden a bei ta dan pen kha moral law hilou in a ceremonial law te ahi chi in a sel kha in a ana gen uhi. Moral law a chih chiang un a Pathian piak dante, huai suangpek nih a Pathian khut gelh a kigelh huai dan 10te a hisak ua. Ceremonial law a chih chiang un a Mosi in a piak dante chi in a ana sinsak ua, huaite lak a kisiansakna dante bang, kithoihna dante leh thupiak tuamtuamte bang ana telsak uhi. Himahleh tuni a i theih ding chu i Laisiangthou in a thukhun lui kha moral law ahihkeileh ceremonial law chi in a ana khen lou ahi. Thukhun lui a bei ta chi utloute'n a ana khen, mihingte'n a a khen thu lel hi. I Laisiangthou hiai hatkhum a piak hoihtak a i sut a i vel chiang in a thukhun lui pen mite khen dan in a moral leh ceremonial law in a ana kikhen zenzen lou ahi. Ana kikhen lou ahihdan saulou chik i en suk lai ding a. Exodus leh Leviticus in a dan 10te leh thupiak tuamtuamte a kigawm vek in a, Mosi zang a Toupa'n a piak chi mah a bawl thupiakte chi in a ana gen khawm vek ahi. Khenkhatte'n bel moral leh ceremonial law in a thukhun lui hon khen ua. Himahleh huai dan a mihingte'n a khente uh, Exodus leh Leviticus hoihtak a i hon sim chiang in a, huai moral law a chih uh leh ceremonial law chih a khen pen uh, a vek a tun khawm in a, a vek a gen khawm in a, i Laisiangthou in a a kibang in a, a gen in a, ana khen tuam lou ahi. Leviticus bung 26, chang 26 i sim ding. Ei gen hi mawk lou a, i Laisiangthou in a ana gen ahihman in a, Laisiangthou mun mahmahte pansan in a, khenkhat sim lehang chih i ut ziak in a, i sim ahi a. Hiaite Sinai tang a Mosi zang a, amah leh Israel suante kal a Toupa'n a bawl thupiakte, vaihawmte leh dante ahi. Bung 27 chang 34 leh kon sim lai di. Hiaite Israel suante adia Toupa'n Sinai tang a Mosi kiang a a thupiakte ahi. Maw leh, huai dan sawmte chauh lou in a, Mosi zang a thupiak tuamtuamte, huai suangpek nih a kigelhte lou leng thupiak tampi Pathian in a Mosi tungtawn a pia hi, huaite kha Exodus leh Leviticus te ah ana kigelh ahi, huaite tengteng kha i Laisiangthou in a bang ana chi a leh, Toupa zang a, lou zen, Mosi zang a Toupa'n a piak thupiakte hi ana chi a. I Laisiangthou in a ana khen lou ahi. Banah Exodus bung 25 chang 40na i sim leh, huai suangpek a kigelh kha lou, biakbuk lam ding dan toh kisai kha, Pathian in a tangtung a Mosi a etsak mah hi. Huan a mite'n a moral law a chih uh maw, Exodus bung 20 chang 12 a, dan sawmte lak a khat, na nu leh na pa zahtak in kichi. Huai kha mite'n a moral law chi in a a hon min vuah ua. Huai moral law chi a gen pen uh kha i Toupa Jesu Khrist in a Mosi dan chi ahi. Marka bung 7 chang 10na sim leuchin, Jesu Khrist in a huai nu leh pa zahtak ding chi a, huai suangpek nih a kigelh, huai dan sawmte lak a tel pen, mite'n a Pathian dan chi a a gen pen uh kha Jesu Khrist in a moral law chi lou in a Mosi dan, maw leh, mite khen dan ding hileh ceremonial law chi a Jesu Khrist in a ana gen chihna suak ahi. Mi'n a khen mahleh uh Jesu Khrist in a ana khen lou. Hiai. Banah, nau pian chia kisiansakna dante kha ceremonial law ana chi ua. Huaite kha Leviticus bung 12 chang 8na bang, Exodus bung 13 chang 2, chang 12, 15 te ah muh theihna om ding a. Huaite kha ceremonial law a chih uh kha Jesu Khrist in a Toupa dan ana chi ahi. Luka bung 2 chang 22 apan 24 sim leuchin, huai nau pian chiang a numeite kisiansuahna dan pen kha Jesu Khrist in a bang ana chi a leh, Mosi dan ana chi ve. Aw leh hiaite akipan a i muh theih chu bang hiam i chih leh, mite'n a sel kha in a, huai thukhun lui dante Toupa dan leh Mosi dan in a ana khen mahleh uh, i Laisiangthou in bel ana khen lou. A kibang in a ana gen khawm hi ahi. Toupa dan hi vek ahi. Hiai dan leh thupiakte, thukhun lui lai a dan leh thupiakte tengteng kha Toupa'n Mosi zang a a piak hi vek ahi a. Toupa dan leh Mosi dan chi'n a kikhen tuam lou ahi. Thukhun lui dan hi vek hi ahi. Huaiziakin a hiai dan leh thupiak tengteng khen tuam omlou in a, Jesu Khrist in a cross a kilhlum in a ana la khe vek ahi. Chih kha i Laisiangthou in a i hon sinsak dan leh i hatkhum a piak Laisiangthou akipan a i muh i gen sawn hi ahi. Huaiziakin a thukhun lui bel eite'n siam, eite siamtansak a i omna ding hi nawn talou in a, lametna leh kuhkalna i ngah theihna dia eite a ding a sinsakna ahihkeileh lah vauhilhna hi ahi. Huai thukhun lui dante khen tuam omlou in a Jesu Khrist in a a vek in a cross a kilh den in ana la khe ta hi. Moral law leh ceremonial law chia khen tuam lou in a, Khentuam omlou in a thukhun lui tengteng, thukhun lui ahi vek mai a. Huai kha Jesu Khrist in a ana la khe ta. Huai thukhun nuai ah nang leh keite om nawnlou. Huai thukhun luite pen nang leh keite'n a tu hun a siam i tanna ding hilou in a, lametna i neihna ding leh kuhkalna i neih theihna ding a, eite hilhna ding, vau hilhna ding a gelh ahi. Romte bung 15 chang 4na i sim leh, thukhun lui lai a gelh peuhmahte tuh, eite'n a kuhkalna i neih theihna ding a, eite vau hilhna ding a gelh ahi ana chi ahi. Huan a Korin laikhak khatna bung 10 chang 11na i sim nawn leh bang ana gen a leh, thukhun lui lai a kigelhte tuh, eite'n a huaite akipan a zillai i lak theihna ding a gelh ahi chih kha sawltak Paul in ana gen nawn hi. Huaiziakin a hiaite akipan a i muh theih chu, thukhun lui kha eite a ding a siam i tanna ding hi nawnlou in a, example, zillai i lakna ding hi ahi. Huaiziakin a beita thukhun lui pen kha, eite'n siam tanna dia i zat teitei leh, huai zat teiteina tuh, Jesu Khrist toh kikhenna leh hehpihna puksanna ahi. Thukhun lui Jesu Khrist in a cross a kilhden in a la khe ta. Huai thukhun lui nuai ah eite om nawnlou hi. Huai thukhun lui nuai ah eite'n siamtang hin, eite siamtang a om hi nawnlou hi. Eite siamtanna tuh thukhun thak hita hi. Huaiziak a huai thukhun lui pen kha siamtanna ding a zat teiteina tuh, cross lou zen Khrist toh kikhenna hi chi'n a i Laisiangthou in ana gen ahi. Galatiate bung 5 chang 4na i sim ding. Siamtanna ding a thukhun lui pen va zat teiteina kha, siamtanna i neih malak in a Jesu Khrist toh kikhenna hi zaw sawp ahi. Galatia bung 5 chang 4 i sim di. Nou dan a siamtan tumte aw, Khrist toh khen in, Khrist toh kikhen, Khrist toh na kikhen ta uh, hehpihna na puksan ta uhi. Maw leh, sawltak Paul in bang ana gen a leh, nou dan a siamtan tumte aw, nou thukhun lui dan a siamtan a, huai siamtanna mu sawmte aw, Khrist toh khen na hi ta uh, hehpihna na puksan ta uh chi. Hiai kha a omdan a background neuchik i gen zek ding a, Galatia. Christiante lak ah, gingtute lak ah, huai thukhun lui zek sum thu bang, huai thukhun lui a thupiakte kha lak lut a, huaite kha i Christian hun a, chih ni thukhun thak hun a, zat sawm, zat ana sawm uh, huai thukhun lui dan a kha siamtan sawm. Zek i sum ding ahi chi mi ana om a, huaite'n a, huaite kiang a sawltak Paul in ana gen ahi chu. Thukhun lui zat sawm maw, siamtanna ding a. Thukhun lui leng i zat lai ding ahi chite kiang a thugen ahi. Huai nou thukhun lui a siamtan sawm, huai thukhun, huai dante, dan a siamtan sawmte kha Jesu Khrist toh khen, kikhen hita hi uh chi. Khrist toh khen in om leng vangam i kai diam? Hehpihna puksan lehang vangam i kai thei diam? A dawnna i theihsa hi. Maw leh, a ban ah khat i gen lai ding a, huai a beisa thukhun pen siamtanna ding a zat sawm teiteina tuh Pathian kalhna hi. Nasepte bung 15 chang 10na i sim leh bang ana gen a leh, huai zek sum ding, Gentile te leng zek a sum ding ahi chi a, huai thukhun lui a thupiak pen kha thukhun thak a hon impose sawm huai huai. Huai tak in a sawltakte'n bang ana chi ua leh, nou bang a chi a, huai i pi leh i pute'n a zoh lou huai thukhunte, huai hakkolte pua a Pathian ze-etna hi ua, ana chi ahi. Huaiziakin a thukhun lui pen kha siamtanna ding a zat teiteina tuh Pathian kalhna, Pathian thupiak kalhna ana hi ahi chih kha tuni'n a nang leh keite'n a thei lehang i chi a. Thukhun lui tuh ginna tungtawn a siam i tan theihna dia Khrist kiang a hon pitu dia enkoltu ahi. Galatia bung 3 chang 24, 25 i sim ding. Galatia bung 3 chang 24, 25. Huchiin ginna ziak a siam i tan theihna dingin dan Khrist kiang a hon chilpa hi. Himahleh ginna a hong tunin hon chilpa nuai ah i om ta kei uhi. Maw leh. Thukhun thak i Laisiangthou in a bang ana gen a leh, thukhun lui tuh ginna tungtawn a siamtan a i om theihna ding a Khrist kiang a hon pitu ding, hon chiltu ding ahi a. Himahleh huai ginna Jesu Khrist hong tun nung in a, huai thukhun lui huaite hon chiltu pa nuai ah i om nawn kei ahi chi. Huaiziakin a hiai ah hangsan tak a i Laisiangthou pansan a i gen theih tuh, thukhun lui a bei ta a, huai thukhun lui tuh ginna tungtawn a siam i tan theihna ding a, Jesu Khrist kiang a hon pitu ding a, hon makaitu, hon guide tu, eite hon chiltu ahi a. Huai hon chiltu nuai ah tuni'n a nang leh keite om nawn lou hi, chih kha i Laisiangthou hon sinsak dan ahi. A tawpna ding in a Galatia bung 4 chang 4 na i sim ding. Himahleh a hunbi a hong kim in Pathian in a tapa numei suan in dan nuai ah hong suak in a hon sawlkhia hi. Ta hihna i muh theihna ding leh dan nuai a omte tankhe ding in. Maw leh, bang na chi a leh, Khrist in a dan nuai a omte hon tankhia, ta i hih theihna ding in a, i Laisiangthou hon sinsak dan ahi. Huaiziakin a, dan nuai akipan a, thukhun lui dan akipan a, Jesu Khrist in hon tankhe ta ahihman in a, huai thukhun lui nuai ah, dan nuai ah eite om nawn lou in a, thukhun thak dan nuai ah om ta hi. Huaiziakin a nang leh keite bang thukhun nuai ah om i hia chih kha, i dotna, i dawnna chu, i Laisiangthou pansan a i dawnna tuh, thukhun lui dan nuai ah om nawn lou in a, thukhun thak dan nuai ah om ta hi. Huai thukhun lui pen kha siam i tanna ding a va zat teiteina tuh, Jesu Khrist toh kikhenna ahi a, hehpihna puksanna ahi a, Pathian kalhna ahi chih kha thei in a, huai in a eite hon kan nawn lou ahi, thukhun lui in a. Eite hon kan tuh, thukhun thak Jesu Khrist sisan a namkip a om, noplenna dan bukim thukhun thak hita hi chih hi tuni a saulou chik a i gen thei ahi. Non zuan dia, nang leh kei.